Kua whakakoikoia anō a Tukoroirangi Morgan ki te tūranga heamana o Te Arataura e te poari. Ahakoa nā whakatau mai te heamana o Te Kauhanganui a Tānia Martin, i pōtihia a Tukoroirangi Morgan kia whakawātea atu. Ehara nā tautohe i waenga i nā tokorua nei i te tauhou. Hoki atu, hoki atu, ki te kōti te āhua nei ko te kōti anō te mutunga mai mō tēnei take. He tangata kua waia ki te hīkoi i te ara mōrearea o te whakapae. E kore e rerekē tā rātou tangi mai, e kore e rerekē tā rātou whakahē i ahau, ahakoa he aha. Mate atu au, e haere tonu ngā whakahē. I te rā nei e haere tonu ana ngā whakapae, i ea te hiahia a Te Kauhanganui i te hui o te Rāhoroi kia tūrakihia a Tukoroirangi Morgan mai tōna tūranga. Ina pērā, kua panatia au. Ehara a Tukoroirangi Morgan i te tauhou ki te tū rae ki te rae me te heamana o Te Kauhanganui a Tānia Martin. I te rā nei e rere tonu ana nā kōrero. E mōhio te tangata ki te kaute, nā, kīhai i eke ki te hāwhe o te 65, ko te 30 noho nei, kāre i tutuki te mōtini. Nō reira, kei konei au e kōrero tonu ana au, ko au tonu te heamana o Te Arataura. Engari, ahakoa te aha, kei te mau tonu a Tānia Martin, heamana o Te Kauhanganui ki tā rātou whakatau. I roto i tēnei īmēra e kī ana kahore he mana o Te Arataura ki te tohu anō i a Tukoroirangi Morgan ki te tūrara heamana, inā kua tohu e rātou a Chen Palmer ki te atawherawhera i tēnei take, mei kore a Tukoroirangi Morgan e hiahia anō ki te kawe i tēnei take ki te kōti. Maumau tāmia te hoki ki te kōti, i te mea kai roto ngā kōrero i roto i ngā ture. Inā ehara hoki te tuatahi ki te kitea a Mai Cheng e tū ai hei māngai tohe ki te ara taura i roto i ngā taukumekume a te iwi, pēnei tēnei i waenganui i a Rangimāria, te hauranganui. Inā e kore taea te huna kāhore a Tainui te tū kotahi i tēnei wā. Inā me pēhea e tū tahi ai ki te whakanui i te Koroneihana a te wiki e heke mai nei. Ko ngā raruraru o Waikato, waiho mā Waikato e whakatikahia atu. Hei tā Te Kauhanganui a te 28 o tēnei marama, ka tirohia anō e rātou tēnei take.